Shalom, saudara dalam Tuhan. Puji nama Tuhan, jumpa lagi dengan saya di kesempatan ini. Nah, saudara dalam Tuhan, sebelum kita lanjut pembahasan, mari terlebih dahulu melihat cuplikan video yang berikut ini. Salam saudara yang diberkati Tuhan, selamat datang kembali di channel ini. Bagaimana kabar saudara semua? Saya berdoa semoga saudara-saudara dalam keadaan sehat-sehat saja. Amin. Ya, baru-baru ini Presiden Jokowi menyampaikan terkait dengan boikot semua produk Israel. Begitu juga dengan isi fatwa dari MUI yang juga rekomendasikan agar umat Islam tidak membeli produk-produk Israel ataupun yang punya koneksi dengan Israel, supaya umat Islam tidak membeli produk-produk tersebut. Nah, di kesempatan ini saya mengajak saudara-saudara semua untuk sama-sama kita menyaksikan sebuah pernyataan dari seorang pemuda asal Malaysia terkait dengan boikot. Karena mungkin juga di negaranya melakukan hal yang sama ya teman-teman. Memang kalau kita perhatikan efek dari boikot Israel ini, salah satu penyebabnya banyak orang hilang pekerjaannya. Ya, kira-kira begitu teman-teman. Nah, mari sama-sama kita lihat pernyataan dari pemuda ini. Tak payah nak tunjuk bijak, orang suruh boikot, boikot je lah. Jangan nak tunjuk pandai. Kau tak rasa kesian kepada orang Islam di Palestin. Kalau nak boikot tak ada masalah, tetapi kita kena tahu tujuan boikot, macam mana nak boikot, kesan daripada boikot. Nak boikot pun kena ada ilmu. Saya kesian kepada umat Islam di Palestin, tapi saya juga kesian kepada umat Islam, pekerja-pekerja di Malaysia. Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, kita boikot. Kita boikot McDonald atas alasan McDonald itu brand Zionis ataupun Israel. Kita boikot brand ataupun jenama dengan tidak membeli produk. Jenama Yahudi, produk, adakah produk itu Yahudi? Tidak. McDonald adalah franchise, dia ada franchisee dan franchisor. Pemilik brand itu mendapat 50, pemilik brand itu McDonald dapat 5%, manakala 95% diperoleh oleh rakyat Malaysia, umat Islam, orang Melayu. 5% kerana kita guna jenama dia. 90% apa dia? Bahan mentah, tenaga kerja, cukai, CSR dan macam-macam lagi yang terkandung di dalam 95%. Kita boikot kerana 5% ini, tetapi yang terboikot sekali 95%. Kita boikot brand McDonald, jenama McDonald, tetapi produk hasil daripada pekerja Malaysia, ayam daripada peternak daripada Malaysia, sayur daripada petani-petani Malaysia juga terboikot sekali. Ini kata nak ilmu, tak ada masalah nak boikot, boikot. Tetapi adakah dengan boikot itu akan menjatuhkan pihak yang kita nak boikot ataupun jatuh sekali orang yang terkait dengan syarikat tersebut? Dunia sekarang ini adalah dunia rantaian ekonomi. Kebergantungan produk itu kepada orang lain. Contoh, kita jual nasi lemak. Yes, kita yang masak nasi lemak, kita yang jual nasi lemak. Tetapi beras kita beli daripada siapa? Adakah kita tanam sendiri? Ikan bilis kita dapat daripada mana? Adakah kita tangkap sendiri? Kacang kita dapat daripada mana? Adakah kita tanam sendiri? Sebungkus nasi lemak yang kita buat hanya tenaga. Tetapi kita dapat daripada petani yang tanam kacang, pemborong, pengeluar. Ikan bilis kita dapat daripada pembekal. Pembekal dapat daripada nelayan. Nelayan dapat daripada laut. Nasi, kita masak nasi, beras kita beli. Siapa yang tanam beras? Itu rantaian ekonomi, kebergantungan kita kepada orang lain. Tak seperti dulu. Dulu kita jual ubi, kita tanam sendiri. Kita goreng sendiri. Kita jual sendiri. Tapi hari ini tidak, tuan-tuan. Macam McDonald. Kita boikot jenama. Tapi kita boikot juga pengeluar ayam, peternak ayam. Kita boikot juga produk. Produktiviti, bekerja. Tak salah nak boikot, tak ada masalah. Saya menyokong
jika benda itu menepati piawaian ataupun memang berjaya boikot dan menjatuhkan pihak yang kita boikot. Tak ada masalah. Tapi hari ini yang jatuh adalah rakan kita. Yang jatuh anak-beranak kita, abang kita, adik kita. Yang sudah hilang pendapatan, yang tidak dapat lagi bonus, yang diberi cuti 2 bulan, 3 bulan. Jika kita nak boikot, kita boikot. Dengan syarat kita sediakan tabung supaya dalam tempoh mereka dapat kerja baru, mereka dapat guna perbelanjaan untuk bagi anak sekolah. Perbelanjaan untuk sewa rumah. Perbelanjaan untuk bayar loan kereta. Nak bayar macam-macam installment. Jadi, itu cara kita boikot. Bukannya kita boikot brand, akhirnya terboikot semua sekali. Kalaulah kerajaan melihat boikot itu penting, bagi saya, dikelakan perlu batalkan lesen pembukaan McDonald. Batalkan terus. Itu baru boikot. Kalau nak boikot betul-betul, jangan lebih sudu daripada kuah. Masalah sekarang ni kita meminta rakyat boikot, tapi cukai daripada syarikat itu kita ambil, kita kutip. Ini masalah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita nak boikot, kita kena bijak. Bukan kita kena ikut saja seperti saudara kita ni. Kalau tak ada masalah nak boikot-boikot. Tapi kesan boikot itu, adakah di Israel itu betul-betul terkesan ataupun kita yang terkesan? Kita nak boikot kerana Yahudi, tapi kita bersikap seperti Yahudi. Kita memburukkan sahabat kita yang bekerja, kita buat kekacauan, kita tuduh dia sokong Zionis. Itu bukan budaya boikot. Jadi kita kena bijak ke situ. Nak boikot lah, tak ada masalah. Tapi jangan boikot McDonald saja, boikot lah laptop, Microsoft, iPhone, boikot lah. Suajin pun kita pakai, boikot semua. Jangan nak pilih-pilih nak boikot. Kan? Kalau kita boikot nasi lemak, kita boikot nasi lemak, beras, ikat bilis, kacang, semua sekali tu terboikot sekali. Terima kasih. Faham ya? Jangan nak katakan saya sokong Israel pula kerana tak menyokong boikot yang diminta oleh sahabat kita ni. Nak boikot, kena lewat otak. Bertemu ke Baik, saudara Tuhan, ini videonya kita sudah simak apa yang dipesankan di video tadi. Dan intinya bahwa yang terpenting saat ini adalah menyerukan perdamaian di antara Israel dan Hamas, supaya persoalan ini boleh cepat selesai dan orang-orang yang di sana boleh cepat mengalami damai dalam Tuhan. Jadi kalau kita melihat terutama yang berada di jalur Gaza, mereka mengalami duka cita yang sangat besar sekali, ya. Mereka kehilangan keluarganya, ada yang kehilangan harta bendanya dan segala macamnya. Dan dalam Tuhan tentu kita tidak mau hal ini berkepanjangan. Kita mau apa yang terjadi saat ini tidak lagi terjadi di kemudian hari. Dan harapan kita supaya juga oleh kuasa Tuhan, pemerintah dunia ini boleh turun tangan menyelesaikan persoalan ini, sehingga persoalan ini boleh selesai dan orang-orang yang di sana bisa bersukacita kembali, bisa dipulihkan kembali, dan anugerah Tuhan melimpah bagi mereka. Nah, saudara Tuhan, buat kita yang ada di Indonesia khususnya, ya, stop teriak boikot, karena itu tidak menyelesaikan persoalan, saudara Tuhan. Tidak ada gunanya, hanya merugikan diri kita sendiri, merugikan perekonomian negara kita. Ya, yang terpenting adalah menyerukan perdamaian. Itu yang terpenting dan itu yang terbaik saat ini. Nah, saudara, saya tidak terlalu panjang lebar menyampaikan pesan melalui video ini. Kiranya video singkat ini memberkati kita, memberikan kita pemahaman baru dan juga membuat kita semakin bersukacita. Tuhan Yesus memberkati kita semua.